What this is? You walk. Mereka tertawa karena kamu aneh. Kamu tertawa karena kamu tidak perlu menjadi mereka. Follow me. Okay? Selamat datang di What's Mojo Indonesia, dan hari ini kita akan menghitung mundur pilihan kami untuk 20 lagu Indonesia paling eksentrik pada masanya. Kita akan mengulik beberapa tahun ke belakang di mana fenomena kepopuleran sebuah lagu hanya mengandalkan cara-cara konvensional, yaitu kekuatan lagu itu sendiri. Termasuk penggunaan kata-kata populer menjadi judul lagu atau sebaliknya, komposisi musik maupun lirik yang tidak biasa, keunikan, gaya, dan penampilan dari penyanyinya itu sendiri yang out of the box. Meskipun ini adalah pilihan kami, tapi kamu juga bisa menyertakan pilihanmu di kolom komentar. Nomor 20, Olga Syahputra, Hancur Hatiku. Hancur hatiku. Dirilis saat Olga sedang berada di puncak popularitas sebagai entertainer, lagu ini menunjukkan sisi lain dirinya di dunia musik. Meski bukan fokus utama karirnya, lagu ini cukup dikenal luas berkat exposure televisi yang besar dan basis penggemar Olga yang kuat. Ini menjadi bukti bagaimana pengaruh seorang public figure bisa mempopulerkan sebuah lagu meski lagu absurd sekalipun. Ya, meskipun lagu ini hanya terdiri dari 2 kata saja dari awal hingga akhir. Nomor 19, Neo, Borju. Borju dikenal sebagai salah satu lagu yang cukup sering diputar di radio dan televisi pada masanya. Dengan mengangkat konsep visual dan gaya hidup modern, lagu ini membantu memperkuat identitas Neo sebagai grup pop urban di era 2000-an. Lo Borju, jangan lagu. Laga lo tuh, so tau. Meskipun tidak menjadi mega hit, tapi lagu keren ini seharusnya bisa kembali tenar di masa sesosial media seperti saat ini. Nomor 18, Dewiq featuring Ipang, Bete. Dewiq sudah terkenal berkat lagu-lagu ciptaannya yang selalu hit dan sudah dibawakan oleh begitu banyak penyanyi Indonesia. Tapi lagu yang dibawakannya sendiri sepertinya selalu menonjolkan keunikan dan kebebasan berekspresinya sebagai seorang penyanyi. Kolaborasi antara Dewiq dan Ipang ini mendapat perhatian berkat liriknya yang sangat relate dengan kehidupan sehari-hari. Lagu ini sering masuk dalam playlist radio di zamannya, dan ini nggak berarti duetnya bersama Indra Bekti nggak sebagus itu. Nomor 17, Irwansyah, Pecinta Wanita. Lagu ini menjadi salah satu single yang memperkuat posisi Irwansyah sebagai penyanyi pop setelah kesuksesannya di dunia film. Aku memang pencinta wanita, namun ku bukan buaya. Jadi, apa bedanya pecinta wanita dan buaya ya? Tulis di kolom komentar. Nomor 16, Gita Gutawa, Parasit. Biasanya Gita Gutawa selalu identik dengan lagu-lagu klasik dan megah, namun Parasit justru menawarkan nuansa yang lebih eksperimental. Lagu ini menunjukkan keberanian Gita mengeksplorasi musik dengan lirik dan visualisasi yang begitu berbeda. Nomor 15, Serius, Rocker Juga Manusia. Lagu yang menjadi salah satu track paling dikenal dari Serius karena pendekatannya yang humoris. Mungkin orang menyangka ku tak pernah terluka. Sejujurnya lagu ini tidak seserius nama bandnya, tapi maknanya mungkin sudah mewakili suara hati para rocker. Nomor 14, Kuburan Band, Lupa-Lupa Tapi Ingat. Ada yang lupa tapi ingat, tapi lupa juga sama lagu ini. Lupa lagi syairnya. Lagu Lupa-Lupa Tapi Ingat sempat viral di masanya karena konsepnya yang seram tapi nyeleneh. Kesan pertama mendengar nama grupnya sampai melihat kostum dan riasan andalan yang mereka tampilkan tentu begitu menyeramkan. Tapi hal ini berbanding terbalik dengan lagu dan performa mereka. Nomor 13, The Dance Company, Papa Rock and Roll.
Sebagai supergrup yang berisi 4 musisi ternama, lagu ini langsung mendapat perhatian besar sejak rilis. Papa Rock and Roll sering tampil di berbagai program musik dan memperkuat eksistensi The Dance Company sebagai proyek kolaboratif yang sukses secara komersial. Tapi ingat, semua anggotanya sudah sold out. Nomor 12, Melly Goeslaw, I Just Wanna Say I Love You. Kamu hanya butuh menghafal 7 kata sakti ini untuk bisa menyanyikan lagu Melly Goeslaw yang satu ini. Bahkan ketika kamu ingin menyanyikan lagu berbahasa Inggris dengan baik, nadanya pun tidak akan membebani para penyanyi pemula. Tapi percayalah, lagu ini akan membuat hatimu berbunga-bunga ketika menyanyikannya. Sepertinya Teh Melly sudah memperhitungkan kalau I Just Wanna Say I Love You bisa dinyanyikan oleh siapa saja. Nomor 11, Seikoji, Online. Online menjadi salah satu lagu awal di Indonesia yang mengangkat tema dunia digital dan internet secara eksplisit. Lagu ini mendapat perhatian luas karena relevan dengan perkembangan teknologi saat itu sekaligus memperkuat posisi Seikoji di scene hip-hop Indonesia. Nomor 10, Vidi Aldiano, Status Palsu. Hits terbesar Vidi Aldiano di awal karirnya yang sekaligus melambungkan 2 kata populer ini, status palsu. Mencintai dirimu hanya untuk status palsu. Bagi yang pernah merasakannya, boleh jadi lagu ini pernah masuk atau masih tetap bertahan dalam list lagu favoritmu. Nomor 9, Jamrud, Ningrat. Sebagai bagian dari katalog Jamrud yang kuat, lagu ini dikenal dengan lirik satirnya. Sebetulnya lagu Ningrat hanyalah salah satu dari deretan lagu Jamrud yang super nyeleneh, tapi begitulah pokoknya. Ningrat atau umum. Jadi, Jamrud tidak hanya dikenal lewat lagu Selamat Ulang Tahun atau Pelangi di Matamu saja. Ada Ningrat yang turut mempertahankan keningratan mereka di industri musik rock Indonesia. Nomor 8, Sinden Tosca, Kepompong. Kepompong menjadi fenomena tersendiri terutama di kalangan anak muda pada zamannya yang mungkin tak muda lagi ketika daftar ini tayang. Kepompong pertama kali dirilis oleh Sinden Tosca pada tahun 2008 dan menjadi original soundtrack dari sinetron yang berjudul sama. Di tahun 2019, lagu ini dibawakan kembali oleh Neona dengan aransemen yang baru tanpa meninggalkan nuansa awal dari lagu originalnya. Nomor 7, Mulan Jamela, Makhluk Tuhan Paling Seksi. Lagu ini menjadi salah satu single paling ikonik dari Mulan Jamela setelah terpisah dari Duo Ratu dan menjadi langkah awal karir solonya. Dengan exposure media yang besar dan konsep yang berani, lagu ini berhasil menarik perhatian publik secara luas. Nomor 6, The Changcuters, I Love You Bibe. Lagu ini menjadi salah satu signature song dari The Changcuters. Dengan gaya retro yang khas, lagu I Love You Bibe berhasil membangun identitas kuat band ini di industri musik tanah air. Tidak heran, The Changcuters menjadi salah satu band yang cukup diperhitungkan hingga kini. Nomor 5, Slank, I Miss You But I Hate You. Sebagai salah satu band terbesar di Indonesia, setiap rilisan Slank selalu mendapat perhatian besar, termasuk lagu yang satu ini. Kalau bicara tentang eksentrik, dengan lagu-lagu berlirik slangean, sepertinya Slank sudah menjadi leluhurnya. Sesuai dengan nama bandnya sendiri yang terlanjur mengukuhkan diri mereka terhadap kata-kata slang. Nomor 4, Project Pop, Dangdut is the Music of My Country. Lagu ini dikenal luas karena konsepnya yang unik dan penuh humor, bahkan menjadi salah satu karya Project Pop yang berhasil menembus lintas generasi. Dan berkat mereka, sepertinya dua aliran musik yang bertolak belakang ini berhasil dipersatukan dengan begitu ikonik.
Nomor 3, Ratu, Teman Tapi Mesra. Aku punya teman sepermainan. Teman Tapi Mesra menjadi salah satu lagu pop paling ikonik di Indonesia. Bayangin aja istilah TTM seolah mewabah dan menjadi bagian dari percakapan sehari-hari, menunjukkan dampak budaya yang sangat kuat dari lagu tersebut. Sejauh ini yang paling jauh menggambarkan hubungan friends with benefits. Nomor 2, Iwan Fals, Tikus-Tikus Kantor. Tikus-tikus tak kenal kenyang, rakus-rakus. Salah satu mahakarya dan bentuk kritik sosial paling kuat dari Iwan Fals yang hingga sekarang tetap digunakan sebagai salah satu bentuk perlawanan dan perjuangan masyarakat Indonesia melawan korupsi. Ini tidak sekedar lagu, semuanya telah menjadi satu identitas kuat bagi seorang Iwan Fals yang akan diwariskan dari generasi ke generasi. Sang kucing lapar, kasih roti, jalan pun lancar. Sebelum kita lanjut, jangan lupa subscribe dan tekan tombol bel untuk mendapatkan notifikasi tentang video terbaru kami. Kamu bisa memilih untuk mendapatkan notifikasi secara berkala atau setiap kali kami mengupload video. Kalau kamu menggunakan handphone, pastikan untuk menyalakan notifikasi pada bagian pengaturan. Nomor 1, Mbah Surip, Tak Gendong. Tak Gendong menjadi fenomena nasional yang melampaui musik itu sendiri. Lagu ini diputar di mana-mana dan dikenal oleh hampir semua kalangan. Kesederhanaannya justru menjadi kekuatan utama yang membuatnya tak terlupakan. Where are you going? Okay, I am walking. Baik almarhum Mbah Surip maupun lagunya itu sendiri terlanjur menjadi bagian dalam sejarah musik Indonesia. Tak gendong kemana-mana. Tak gendong kemana. Menurut kamu, lagu mana lagi yang pas banget masuk dalam daftar ini? Beritahu kami di kolom komentar.